Diyos, maray na banggi po mga tugang, pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode and sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Sa liwat, Diyos maray na banggi po mga tugang. Ngunyan iyo an enot na aldaw kan satong novenaryo sa satong patron San Judas Tadeo. Matindog na po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity.
I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Gozos. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Kanaking bugtong ning Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki ning Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ansiring nakaumawan sa moyang irinurokyaw. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon pag-umaw mi daing sukol, ikasamong inaarang o San Judas na paladan. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya idtong ade sa Edesa, antuyo mapabulong siya kaidtong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang mga dibotos mong anan. O San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na sa tong Ama kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingunyan napaalaw. San Judas na paladan ikasamong inuomaw tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinabanan pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ning Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O
San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamoraway na apostol, si munganing hinanyugon an pamibimi simbagon, hinanyuga an pagranga niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas dara sa langit an pamibiming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang orog kalinig, simo sa mong inaarang an pamibimi pag-arang. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo an pag-arang mi sa imo, akoa an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inuomaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos sa labilabing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Sa liwat, Diyos, maray nabanggi po mga tugang, ngunyan iyo ang ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon, siring man, enot na aldaw kanovenaryo sa satong patron San Judas Tadeo, na ang tema, Hope that never gives up in prayer and mission. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Catherine O. Santiago, in honor of St. Jude Thaddeus, dulot ni Rene and Royce. Thanksgiving prayer, Mass for all the blessings, dulot ni Ana Rose Porlares and family. Pasasalamat man dulot kan Balyeta family. Sandre Aysén Masinas. Pasasalamat in honor of St. Jude Thaddeus of dulot ni Mr. and Mrs. Carlos Adornado and family. Pasasalamat for passing the calendar year 2025 physician licensure exam dulot ni Maria Carla B. Adornado, for passing the comprehensive exam for master degree dulot ni Patricia Ann R. Hernandez. Para sa espesyal na kahagadan for good health of Mendoza family, dulot kan Mendoza family. For healing and fast recovery of Gregory, dulot kan Mendoza family. Sa espesyal na kahagadan for promotion, dulot ni Roel and Arlene Almasco. For healing and fast recovery of Warren, dulot ni Grace. For family reconciliation, dulot kan ni RJG Mansadades and family. Sa special na kahagadan for powerful intercession to St. Jude Thaddeus for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado, dulot ni Lian Samuel Terrado. Sa special na kahagadan man, dulot ni Ronel Olyer. For good health of Rodilias and Molina family, dulot ni Maria Regina R. Molina, to pass the Mining Engineering Licensure Examination 2025, dulot ni Rose Ann D. Cantoria, to pass the Mining Engineering Licensure Examination 2025, dulot man ni Danica R. Limio, asin dulot man ni Joel Lizare, Nilken de la Rosa, Nuera May M. de la Rosa, Arvid Ivan B. Riason, Arian Grace R. Agovida, asin Honey Kate Rodrigueza, to pass the exam of Patricia May R. Ramizares, dulot ni Franz Yvette Aguilar, to pass the exam of PNLE 2025, dulot ni Maria Angela B. Clemente, asin sa espesyal na kagadan man, dulot ni Romelyn Buhain. Sa kapaingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Grace and Leo, dulot kan Manlangit family. Sa kalag ni Rebecca, dulot kan SLROWD. Sa kalag ni Teresita, dulot ni June Baranda. Para sa death anniversary ni Estrella, dulot kan de la Punta family. Sa kalag ni Manuel Jr., dulot ni Mark Anthony Abaleta. Asin para sa kalag ni Evangeline, dulot ni Grace. Ngunyan sa enot na aldaw ni Misa Nobenaryo para sa tong patron San Judas Tadeo, ang sa tong mga mass sponsors, iyo po ang mga minasunod: Josephine Lee, Evelyn Ku, Ofelia Tan, Belen Amurao, Brenda Luxin, Chingbi Chua, Milo,
Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and family, Andre Maurice Saison Ray, Binget and Mia Silerio, Joko, Janine, and Kate Dino family, Kesia Ann A. Primavera, Emily Tan, Mary Rose S. Soniga, Taiki Boutique Hotel, Cocina Taike Seafood Restaurant, The Mansion Event Place, Jera General Construction and Supply, Belen Amurao, Emma Chan, and Sanyosa family. Sa liwat, sa tuya pong tema ngunyan sa enot na aldaw kan sa tong nobinaryo, iyo po an hope that never gives up in prayer and mission. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kanama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Dios asin at pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa tong mga kasaklan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsosulsol, kagurangnan maheraka. Kagurangnan maheraka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maheraka. Kristo maheraka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maheraka. Kagurangnan maheraka.
Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Dios na makakamhan sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo asin maimbod sa pagibukan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang pakilaban nin mga Israelita sa mga Amalekita. Patunay sana naan kapangganahan kan sarong banwaan, dai masusukol sa kusog asin bilang, alagad sa paagi kan pagtubod, asin pagpamibi sa Diyos, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Nag-abot sa Rephidim ang mga Amalekita, asin sinalakay ang mga Israelita. Sinabihan ni Moises si Josue,
Magpili kanin mga lalaki, asin labanan nindo an mga amili kita. Sa aga, matindog ako sa ibabaw kambulod, nakapot an sugkod ni Diyos. Sinunod ni Josue an pagbuot ni Moises, asin linabanan niya an mga amili kita. Mantang si Moises, si Aaron asin si Hor, nagtukad sa bulod. Mantang nakaitaas ang mga kamot ni Moises, nanggagana ang mga Israelita. Alagad, kung nakaibaba ang sa iyang mga kamot, nanggagana ang mga Amalekita. Kantang lay na ang mga kamot ni Moises, nagkua si Aaron, asin si Hor ning sarong gapo, na matutukawan ni Moises. Mag-ibong nindang itinaas ang mga kamot ni Moises, asin sinustiniran, sagkod na masulnop an aldaw. Huli kaini, nadaog ni Josue ang mga Amalekita. Tataramon kan kagurangna. Salamat sa Diyos. Tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat. Tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat. Itiniting kalag ko sa mga bulod ang mata ko, sa daw magikan ang tabang para sa ko, ang tabang sa ko magikan sa kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat. Tabang sa ko, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat. Dai kanya papabayaan na mahulog ang para bantay mo, dai makaturog, dai matungka, dai makaturog an para bantay ni Israel. Tabang sa ko, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat. Babantayan ka ng kagurangnan, yaon siya sa kataed mo, tanganing ika ingatan. Aldaw dai ka mararaot kan init, kung banggi dai ka mararaot kan bulan. Tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibokan langit asin dagat.
sa gabos na pag-alaman, aataman niya ang sa imong buhay. Iingatan kanin kagurangnan sa imong paghalik, asin pagbalik mo niya nasin sagod paman. Tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibukan langit kasing dagat. Ikaduwang babasahon. Si San Pablo pinatanidan si Timoteo na magin maimbod sa tataramon. Ang tataramon ng Diyos dakulang giya sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali, saka pagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang lambang saro, magin kasangkapan nin karahayan, ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Mga tugang, alagad ika, magdanay ka sa mga katotoohan na sa imong nanudan saka tinubod. Huli taara mo kung si Isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan na magtutukdo sa imo nin kadunongan para sa kaligtasan, huli sa pagtubod ki Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong nin Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali, saka sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa pagibo, kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos asin ni Kristo Jesus, na iyo an mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana. Asin huli ta maabot siya, tanganing maghadi. Sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag kaiyan, nasa panahon man o bako. Mandagka ka, magsagwe, saka magsadol, gabos gibuhon na may kahuyonan, asin tanganing makatukdo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Dangan nag-usipon sa inda sa Jesus nin sarong parabola, tanganing tukdoan sinda na danay na mamibi as sinda imahale anin paglaong. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na dai natatakot sa Dios, saka mayong ginagalangan na si Isay manatawo. Igwaman sa banwaan na idto nin sarong babayi, balo na nagpapabaralik-balik sa hukom na ini, hulita naghahagad nin tabang sa kaso niya, tumang sa sarong kaiwal. Haloy nang nagpara sa yuma an hukom, alagad, sa kahuri-hurihi nagsabuot siya, dai ako natatakot sa Dios, saka mayong ginagalangan na si Isay manatawo, alagad, hulita dai ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sana ang hinahagad niya, tanganing dai na niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, danguganin do ang sinabi kan hukom na maraot. Dai daw itataon ng Diyos ang katanosan sa sayang mga pinili na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi, mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda, alagad pagdigdikan aki nin tawo, makakakua daw siya nin pagtubod sa kinaaban. An marahay na bareta kan kagurangnan. Paghumaw sa imo, Kristo. For us, this is an extraordinary day, not only because this is Sunday, the day of the resurrection of the Lord, but also this is the first day that we are preparing ourselves as we celebrate the feast of our patron, Saint Jude Thaddeus. That's why I beg patience if the homily is little bit dikit man sana. No? Following the theme that has given to me, hope that never gives up in prayer and mission, paglaom na dai nagbabaya sa pagpamibias in mission, paglaom na dai pag-asa na hindi sumusuko sa pagdarasal at mission. Since last year, the Universal Church has been reflecting on hope which does not disappoint, spes non confundit. This is not just a title of the Bull of Indiction of the Ordinary Jubilee of the year 2025, identifying ourselves as peregrinantes in spem, pilgrims of hope, manlalakbay ng pag-asa. We all know that to hope is to look for something great. In fact, in the document, Pope Francis writes, in the heart of each person, hope dwells as the desire and expectation of good things to come, despite our not knowing what the future may bring. The parable that we heard is a gospel of persevering hope. Persevering because, self-explanatory, did not stop disturbing the heart that seemed to be hard as a stone. Well, the parable itself presented the judge as someone who does not believe in God and does not feel the necessity of acting forthwith. Familiar po ba kamo kang term? Or without delay, what he must do that will bring relief to others. This parable of persevering hope is simply to encourage us not to lose hope in prayer. Diyos na ang nagsasabing, gambalain ninyo ako ng inyong mga dasal. Si Jesus na ang nagpapaalala sa atin na huwag tayong mapagod sa upang hinaan sa pagtawag sa Kanya. It is Jesus reminding us not to stop
calling His name, presenting our prayers, like the smoke of the incense going up, so we raise also our prayers to God through the help of Saint Jude. Ngunit, sa ating pagdarasal, salitang dasal, alalahanin natin, na sa salitang dasal, naroroon ang salitang asal, pag-uugali, behavior. At kung ano ang ating asal sa pagdarasal, marahil siya rin ang larawan kung anong klaseng relasyon mayroon tayo sa Diyos. Dasal, asal. Baka puro tayo hingi. Sana po makapasa sa board exam, makapasa sa LET, makapasa sa. Pag nakapasa na, magpapakasasa, makakalimot sa Diyos na nagbigay ng pag-asa at hindi kailam ng pag-asa. Puro ba tayo hingi? Kung sa magkasintahan o mag-asawa, para bang bill relationship lang yan. Bill mo ko nun, bill mo ko niyan, aha. O kaya sa karinderya relationship, turo dito, turo doon. Ang bill and karinderya relationship, kung sa buhay ng pananampalataya, ay pagdarasal na ang asal ay puro hingi, at kapag hindi napagbigyan, relationship is at the risk of breaking up. Kaya tumatalikod sa Diyos. Dahil hindi na pagbibigyan without knowing that God is preparing something better than what we ask. In connection to bill and karinderya relationship, do we also remember others when we pray? Friends, in the first reading, Moses, who was praying for Joshua and his troops against the Amalekites, there were also Aaron and Hur praying with Moses, helping one another to pray. Prayer is not just a personal activity. It is an ecclesial responsibility. Ang pagdarasal ay isang tungkulin ng bawat kabahagi ng simbahan. Ikaw, ako, ay may tungkuling magdasal para sa iba kahit hindi natin kilala. Sa madaling sabi, ang pagdarasal ay isang misyon ng simbahan. Misyon natin. Misyon ko, misyon nyo, misyon ng lahat. And the best question is, do we pray for others? That when someone asks us, please pray for me, do we really take with sincerity, even remembering them in our silence moment with God? Our silence with God, silent moment with Him. Na kahit hindi natin sasabihin, Panginoon, ito ganyan. Yung taong humingi sa akin ng tulong, papangalanan natin, iaalay natin yung kanyang dasal sa Diyos, ginagawa ba natin? Because like Aaron and Hur who were helping Moses to pray, kapag hindi tayo nagdasal para sa iba, their fall is our fall. Ang pagkatalo nila laban sa kaaway ay pagkatalo natin. Kapag hindi natin pinagdarasal o ang anak hindi nagdarasal para sa ina o sa ama, o ang ama, ang ina ay hindi nagdarasal para sa kanyang mga anak, ang pagbagsak ng bawat miyembro ay pagbagsak ng buong pamilya. Parang ang pari na hindi nagdarasal o lumuluhod sa altar at hindi niya ipinagdarasal ang kanyang mga parokyano, kapag ang parokyano ay nadapa, yun ay pagkadapa ng buong komunidad. Yun ay pagkadapa ng bawat miyembro. Kaya magandang isipin natin, though prayer, of course, it is our personal relationship with God, but it is all the more
an ecclesial responsibility that we are called to pray for others. Hindi lamang sa mga kakilala, kundi sa mga taong hindi nga natin kilala. Kaming mga Goneliano, kapag nakakita kami ng patay, pinagdarasal namin yung patay. Kahit nakasakay kami sa motor o sa sasakyan, pag may nakita kaming tarpaulin at nabasa namin yung pangalan, pinagdarasal namin yung patay. At yung mga kamag-anak, kapag may dumaan na ambulansya, pinagdarasal namin kung sino ba ang pupuntahan ng ambulansya, yung driver ng ambulansya. Kapag may dumaan na fire truck, pinagdarasal namin yung driver noon at yung mga posibleng biktima ng sunog because we have responsibility to pray for them. Ngayon, yung sitwasyon ng Pilipinas, pinagdarasal ba natin yung involved sa corruption o baka judge tayo ng judge? Pinagdarasal ba natin yung mga senador at kongresista, yung mga nasa posisyon, instead of criticizing them, first, pray for them. Because like us, they also dream to become holy. The only thing, most of them fail to do the thing that they need to do. Related yun sa ating araw na ipinagdiriwang World Mission Sunday. That is our first mission, to pray for others. When we pray, do we place all our trust in Him? Is there only one God in our prayer? Do we truly depend on Him alone, or maybe there are other lesser gods to whom we are attached? Baka sa ating pagdarasal, we become gods, commanding God, changing the mind of God. In fact, when we pray, it is the prayer that changes us to accept the will of God. When we pray, we must recognize our dependence sa Diyos. Like the widow, she recognized that only with the judge who can help her receive proper judgment, whatever it may be, to serve justice. Tayo, sa ating pagdarasal, tanging Diyos lang ang kasagutan sa ating mga panalangin. Kaya sa Kanya tayo lumalapit. Si San Judas Tadeos, hindi siya pwedeng tumugon sa ating kahilingan. Ngunit sa pamamagitan ng Kanyang tulong, pwede tayong pakinggan ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang mga panalangin. Hindi si San Judas ang nagmimilagro, kundi ang Diyos. Kaya nga, maganda na sa ating pagdarasal, we truly become dependent sa Diyos. Because we recognize our dependence to Him, we must be true to what we pray. Walang pagpapanggap, walang pagtatakip. Sapagkat kilala tayo ng Diyos, alam niya ang ating pangangailangan, bago pa man tayo magdasal sa Kanya. Pangalanan mo ang iyong mga kahilingan. Pangalanan mo ang iyong mga pangangailangan. Magdasal na may buong pagpapakumbaba. But sometimes when we pray to God, but in our daily lives, ordinary lives, we have other gods. When we seek healing, nasa atin pa rin yung paniniwala, hindi sa sinasang-ayunan ng simbahan. Yung mga albularyo, humihiling ng kagalingan sa Diyos, lalapit sa albularyo. Pinagsasama natin ang iba't ibang practices na kung tawagin natin ay syncretism. Kaya nga, baka ito ng huling misa ko sa St. Jude dahil sa aking sasabihin, wag naman sana, kasama ng Santo Niño ang mga pampaswerte.
gaya ng palakang kumakain ng barya. Pusa na walang gawin maghapon kundi tumawag ng bumibili. Ang mga katawan na napapalamutian ng mga batong pangpaswerte ay parehong katawan na nagtataglay ng mga medalya ng mga santo, sinkritismo. Kaya magandang itanong, sino ba talaga ang aking pag-asa? Kanino ba talaga ako nagtitiwala? Sa palaka? Kay Buddha? O kay Jesus? Sa diamante? Sa pampaswerte? O sa grasya ng Diyos? We Catholics, we don't believe in fortune o swerte. We believe in God's grace. As we are encouraged by the Lord to pray with perseverance, as our mission and the mission of the entire church, hoping in Him alone, let our prayer take one direction. Walang iba kundi Diyos. Friends, when we grow in prayer, we grow in relationship with God. We, as His children, Jesus as our brother, and the Holy Spirit as our life-giving God, who sanctifies us. With Mary, we can be such. With St. Jude, we can hope to be pilgrims of hope, empowered by prayers and ready for the mission. Magsitayo po tayo at ating dasalin ang ating pananampalataya. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halik sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Berhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ning mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pano nin pagsarig, magdulot kita sa Ama, asin magdulot sa iya kan sa tuyang mga pangangaipo, asin kamauotan, ang sa tuyang simbag sa makusog na tingog bilang sarong simbahan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagbalo, asin kasakitan, asin dainanggad mawaranin pagsarig sa pagharubay kan Ebanghelyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay, mapukawan asin mapakusog kan kaimbudan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasasakitan na mga maglaad ang puso, asin magtaonin lugar sa Diyos, sa saindang araw-aldaw na pamuhay-buhay,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dainanggad mawaranin paglaom sa Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaban para sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, idinudulot mi sa imo an sa muya mga pangangaipo, tukdo ay kaming magdanay sa pagpamibi tanganing padagos kaming makisumaro sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akuan manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balao. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong linilingkudan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binagunya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niyaan sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na din kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan, kaya kaiba kan kadakol-dakol na angheles sa santos, nagaawit kami sa imo kang himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinaw sa sayang mga disipulos na ansabi. Magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kali, sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi. Magako kamo gabos, asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo.
Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gerumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaiba kan sa mong Papa, si Leon XIV, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadandangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Berhena ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupa na kapagayagay sa imo, magkanigong maging kaheraskan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mong katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalanan sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ligtas sa imo at
Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Ang Espiritu. Magpatinaraohan kamo ning katuninongan, peace be with you. Uya sa Jesucristo, totoong presente sa satuyang tahaw. Ang nag-aagyat sa tuya na di mapagal sa pagpamibi, sa paglaom asin sa pagkamuot. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Itago mo ako sa
Maluhod po, pamibi sa hubileyo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyayang ngunyan, asin matukduhan kami kan mga nagdadanay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan.
Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Mission Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 49,575 pesos and 40 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 4,780 pesos. Ang second collection nagabot man po sa 11,581 pesos and 25 centavos para po ini sa Indigenous People Sunday. Ngunyan na aldaw nagpuon na po ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Huwebes, Sabado asin Domingo, ang novena mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kapiyastahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod: 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., asin 4 p.m. Magkakaigwaman po nin procession sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan K. Para sa mga maawot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man sa masunod na Domingo, Oktubre 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sain dadarahon tapo ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa mawot po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na duwang 5,000 pesos, tulong 1,000 pesos, 550 pesos, limang 500 pesos, 400 pesos, asin 300 pesos, Jessa May Banyas, 100 pesos, Diyos Mabalos po. Good evening po. Sa ngaran po kan sa tuyang parokya, kan Paris Pastoral Council, kasabayan, manlain-lain na komisyon, kan parokya niya to, asin kan bilog na Daughters of St. Jude. Gusto ko po na magpaabot din pasasalamat enot sa gabos kay Father Christian. Salamat po, Padre. He is a Guanilian priest. Assign po siya dyan sa Harong kan Sagrada Familia. Dyan po sa Bugtong. Sa inda pong apostolado, they provide shelter and care para sa mga children with special needs, at the same time persons with disabilities. So, iyan po ang sa indang special na apostolado as in dakulaon ang ginagampanan nindang role digdi sa satuya pong diocese. Kung marurumduman nindo sa kan sa tuyang mga lay ministers, si Brother Fred Bobiles, yaon po sa indang niya na pangataman. He used to be an active member kan sa Muyapong Parish, Padre. Asin, salamat, pinaonrahan mo po ang samuyang imbitasyon. Siguro pinirit siya ni Father Jem. Maski aram ko Sunday po ngunyan, siyempre busy day for priest, bihira ka makakuang padi na pwedeng mag-misa para sa tuya. Pero na-timing na so first day is Sunday, pero yaon sinimbag ni Father Christian
sa tuya pong imbitasyon. Siyempre, gusto ko naman kuho ng oportunidad na ini na magpasalamat po sa Lambang Saro sa Indo. Lalong-lalo na po sa mga nag-serve ngunyan sa misa, magpuon sa tuyang choir, may pasalmo pa kita ngunyan. Sana Vince, every Sunday, may pasalmo kita maski bako novenaryo. Yeah. So, salamat po sa Indo. Salamat man sa mga servers, sa mga lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, sa tuyang mga sakristan na nag-assist sa tuya ngunyan. Sana nga ni permi novenaryo, tanganing perming kompleto ining sa tuyang mga sakristan lay ministers. Permi man ini Duro Domingo kompleto. Yan, ngunyan sa naugaring naging tulo. Yan, so, salamat po sa Indo. Sa mga sponsors po kan sa tuyang misa ngunyan, itong mga sponsors kan sa tuyang mga Novena Masses. Salamat po sa Indo, Diyos ang magbalos. Mapasalamat man po ako sa honra na sa inyong tinao, oportunidad na magmisa kaibahan kamo, kasubago nagpangudto kami, inapot kang superior me so nagkapirang residente, arog ni Chopred, si isa ang paborito mong santo, si St. Jude. Sabi ko, igwamang kitang St. Louis Gonzaga. Kidding aside, tama po sa sinabi ni Father, if ever may midbid kamo na let us say, poorest among the poor, dahil po kamo masubok magdulog sa muya, kung may magiginibo kami, matabang po kami. No? Tarabang kita. Kaya salamat po sa Indo, salamat kay St. Jude, salamat sa komunidad na buhay kan St. Jude. Matindog po ang kabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo tapos na an misa. Salamat sa Diyos.